Karai Kasang a ga madat na, shing n rai, masha ga madat na. Masha ga madat na nga jang gaw, nang gawng kya nga ai nga jang, nang gawng kya nga kaw na lawt na n re ai. Rai tim, Karai Kasang a ga madat jang gaw, gawng kya ai ngu ai kaw na hkum tsup ai de du wa na re. Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai. Ya ndai hkying ten hta e KBC nsen amu na Manap Hprim Hpram TV mungga panra kaw nna, kamsham ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe kabu gara hkap hkalum la ai law. Ya ndai jan hta e Karai Kasang a sung htum ai mungga rai nga ai, Shakawn Kungdawn 32 kaji 8 kaw rawng ai mungga kaw mahta rai nhtawm e, hkawm nga ai hkrun lam ngu ai ga baw kata wenyi myit n-gun chyawm la hku di ga, Chyum laika hpe ngai hti na re ai. Ngai nang hpe sharin ya nna, nang sa wa na lam madun ya na nngai, nang hpe mada let hpaji daw ya na nngai. Ya ndai chyum mungga gaw, Israela amyu sha ni a Hkanan hkrun lam hpe myit yu nna sharin ya ai Dawi hkawhkam a hpaji ga langai mi rai nga ai ngu hpe mu lu ai. Ya ndai Chyum laika hpe yu ai shaloi gaw, shanhte ni hpe Israela amyu masha ni, shanhte ngu gaw Israela amyu masha ni hpe, shanhte hkawm nga ai hkrun lam hta e, Yehowa hte hkrum ai aten hta akyu hpyi let e hkawm sa. Rai timung, kalang lang gaw, shanhte kam ai hku nga re lam ni, nga chye hpe e wa mu mada re hku rai nga ai. Rai nga, shanhte kaning re tsin-yam ni hkrum ai shaloi, Karai Kasang hte grau ni hku nga ma ta ngu shaloi, hka kaba hkrum ai nga i, nawng hkyeng rap ai shaloi rai nga ai. Karai Kasang e, hpang de mung hpyen ni dep wa sa law, kaning di na ta i, ngut nna Egutu hpyen hpung ni i, gumra hpung ni kaw na lawt na matu, Karai Kasang e, kaning di na ta, Yehowa e, anhte hpe shalawt la mi, Mawshe e, anhte hpe matsan dum la mi law, nga i. Rai gaw, ndai zawn re ai, asu atsam n hkru ai Hparao a n tara ai lata na lawt na matu, shanhte akyu hpyi ai, Karai Kasang kaw sit shang ai, ngu ai hku na tsun tawn da ai. Yehowa kaw shamyet shanat ai lam, Yehowa kaw sit shang ai lam, shanhte a mungga, shanhte a kyu hpyi ai ga ndai ni mahkra gaw, chyoi pra ai akyu hpyi ga a nga ai, ngu na Shakawn Kungdawn shara wa gaw dai hku tsun tawn da hpe mu lu ai. Rai nme, ndai zawn re lam ni mahkra hta mahta na ya dai ni anhte hkawm nga ai hkrun lam hte shingdaw nna shabung nna myit yu yang gaw, gara hku anhte hkyen lajang na, Israela amyu masha ni zawn i, yak hkak ai shaloi sha, Karai Kasang e nga marawn nna n yak wa jang gaw, i, e se se tinang chye hku mi nga pyaw pyaw law law rai nna, anhte nga na i, gara hku anhte hkyen lajang let, anhte myit hpe gara hku shajin da ra na rai ta, ngu ai hpe, dai ni anhte myit yu na matu re. Ndai ga san gaw anhte matu manu mana kaba challenge langai mi rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Sara kaba Reverend Doctor Sabaw Sunwa tsun ai ga langai mi nga ai. Nga chyu hte lagat jahku lui ai mung de shang mahka ai, hpyen majan hte yak hkak kyin dut lam gaw grau law wa na re ai. Grau nna dai aten gaw yak dik ai aten rai na re ai. Dai aten gaw ahkyak dik re, ngu na tsun tawn da hpe wa mu lu hku re. Rai nme, tsun mayu gaw, ndai zawn re tsin-yam hkrun lam hte yak hkak lam hpe anhte gara hku shalai na, anhte gaw ya, nga chyu hte lagat jahku lui ai lamu ga hpe gaw mu taw sai wa ngu ga. Rai tim, anhte ndai hpe atsawm sha madu lu na matu gaw, dai kaw e yak hkak ai lam gaw, ndai kaw lu ni mahka, shang ni mahka hta grau kyin ai ngu na i, ya ndai sara kaba mung dai hku tsun da nga lu. Rai nme, ya anhte a maga hku na mung, ndai kaw e grau yak taw nga ahkying aten tai nga gaw, rai shaloi gaw, Yehowa anhte hpe sharin ya na re ngu ai makam, anhte kaw nga ra nga ai. anhte sa wa ai hkrun lam hpe Yehowa madun ya nga ai, ngu hpe kam ra ai. Yehowa shi nan anhte hpe hpaji daw na re, hpaji jaw na re, dai hku galaw mu, ra hku galaw mu, ngu na jahpra dan na re, ngu ai makam ndai, dai ni anhte rawng ra lam, ya ndai Shakawn Kungdawn sara wa Dawi gaw dai ga hpe tsun tawn da hpe mu lu ai. Ndai zawn nga mungga hpe yu nna anhte gaw kaning re ai maga kaw na anhte myit dum ai, sharin lam ai rai ta? Karai Kasang a n-gun de sha n rai jang gaw, ndai hkrun lam matut hkawm na matu n loi ai. Dai majaw Karai Kasang hpe kam ra ai. Karai Kasang anhte hte arau re ai ngu hpe yin la ra ai. Shada n-gun jaw zinlum hkat na aten re ai, shingjawng hkat na aten n re ai. Kadai grau lu, ngai grau lu, kadai grau chye, ngai grau chye, ngu nna shingjawng hkat na aten ma n re ai. Tinang lawt na matu, tinang shim na matu, tinang sha na, bu na, hpun na matu sha, myit na, mana muk shajan hta taw na aten n re ai. Mana muk shajan hta taw na, hta sumpum tawn da na, mahkawng da na aten n re ai. Arau lu na, arau mahkawng na, arau sha na, arau shim ra na, ru yak lam hpe arau hkrum ra na aten re, ngu na mungga gaw dai hku sharin tawn da lam hpe mu lu ai re. Ya ten i anhte myit mada i, ndai hkying ten hta anhte sawn ra lam, ya ten e si hkam ai, ru yak hkrum ai ni yawng gaw Karai Kasang a amyu ni re, Karai Kasang a kashu kasha ni re ngu hpe anhte myit dum ra ai. Dai hku n myit sai nga jang gaw, Madu Yesu Hkristu si hkam ai ngu hpe, dai wa shi gawng ba nna katut sha rai nga lu ai, shi hkum shi hpam n re wa hkawhkam re nga masu nna, katut sha rai nga lu ai, ngu nna tsun ma ai da. Mahte 18 kaji 21 gaw dan ngu na tsun ai nga ai. Rai yang, anhte mung dai hku zawn nawn nga kun? Shanhte rai nna hkrum sha nga rai nga lu ai. Dai shanhte hpe dai bungli galaw ngu kadai tsun ai mi? Shanhte na shanhte arawng pa wa ana ra nna she galaw mi gaw katut sha si mu ga le, ngu ai hku na anhte tsun nga na kun? Tsun mayu gaw, anhte hkawm nga ai hkrun lam gaw ndai hpe tsun mayu ai lam re ai. Anhte machyi jang, yawng machyi ai i, anhte hkra jang, yawng hkra ai, yawng kaw maren sha re ai, ngu ai ndai lam hpe myit dum lu na matu re. 1 Korinhtu daw kaba 12 kaji 22 hte 26 lapran gaw wa hti yu re shaloi, ndai lam ni hpe anhte mu lu na re. Dai majaw anhte hkawm nga ai hkrun lam hta e, gara kaw gawng kya nga ai ta? Gara wa mahtang gaw, anhte a arawng hpe jasum ya ai amu rai nga ai ta? Gara kaw wa n ru n ra byin nga ai rai ta? Kadai ni wa shagrit shanem kau hkrum ai hte, kadai ni wa anhte hpe shagrit shanem nga ai rai ta? Ngu ai ndai lam ni mahkra hpe anhte gaw shabung la na i? Lama anhte yawng hpe grit nem ai ngu na tsun jang, yawng grit nem ai hku na tsaw ai de sa wa na matu shakut ga. Anhte hpe gawng kya ngu na masha ni tsun ai jang, dai gawng kya ngu ai dai hpe tawn kau da na, n-gun hpring ai ngu ai hkrun lam de sa wa na matu myit ra aten re ai. Ndai lam ni hpe htingram nna shabung la lu na matu ra ai, ngu ai hpe kasa Pawlu gaw tsun tawn da, kasa Petru gaw ndai ga hpe tsun tawn da lam hpe mu, Kasa laika daw kaba 4 hta yu shaloi, Karai Kasang a ga madat na, shing n rai, masha ga madat na, masha ga madat na nga jang gaw, nang gawng kya nga ai nga jang, nang gawng kya nga kaw na lawt na n re ai. Rai tim, Karai Kasang a ga madat jang gaw, gawng kya ai ngu ai kaw na hkum zup ai de du wa na re. Jaw teng ai hpe mu ai hte maren, ndai jaw teng ai lam mahkra hta hkan nang hkan sa lu ai, ndai gaw, dai ni anhte hkawm ang ai hkrun lam re ai. Dai majaw, anhte hkawm nga ai hkrun lam gaw, yak hkak ai lam law dik nga na re. Hpa majaw, nga chyu hte lagat jahku lui ai ga de shang wa na mahka hta e, grau nna kyin dut na re, ngu ai hte maren, dai kyin dut nga ai lapran kaw rai timung, anhte hkawm nga ai hkrun lam gaw, jaw teng ai hkrun lam re ai hpe, Karai Kasang hte rau anhte hkawm ga ai rai jang, kaja wa anhte hkawm ai hkrun lam hta Karai jaw tawn da ya ai sinli wunli pandung ngu ai de teng teng du na re, ngu ai hpe myit n-gun la rai nna, dai ni anhte hkawm nga ai hkrun lam hpe Karai Kasang hte rau sha pawng hpawm nna, Karai Kasang shi jaw ai hpaji kata gaw anhte Karai Kasang shi daw ya ai, shi sharin ya ai hkrun lam daw hkan nang let e, kaja nan pandung majing de du wa lawm du hkawm sa nga ga ngu na, ga saw let hpung de me hku rai sai. Mungga na la ni yawng ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.